Hi tieng kuoin an sie tumna. Ana sieng, eng khat lei hin. Hi ei leilak sin an thaw mek a. Mizoram tieng pang thir vel sie khawlna ding. An cho mek a, ram neitupa khawmin lo thaw phawt dingin ei hnina a mi pawmpui a, lawm um khawp el. Ei hotuhai, Pu Lalpawllien, Meghalaya, Pu Robinson Imphal, Pu Henry Mizoram, ei Pa Biaksang an vir vut vut, Pa Khumsang hai le, Pa Parlien le Sumrosiem khawm saw, phone an hmang mawl mawl a nih. Hi lai hi thil lawm um a nih. Hi lai tui hung put dinga hi lam siem laia tui a hung fe ding a ni leiin harsatna um a ti tia. Hi lai ruahmanna siem hai khawm kha ṭha takin an lo siem a. Hmar ramri siem hai hmalakna khawm ei lawm hle a nih. Hi Mizoram tieng pang lak thiang tawpin. Mizoram tieng pang khawm ei hmu thei a, lawm um tak zet a nih. Chun khi ei sinthawtuhai, SDO Pu Francis Roy-in Pathien zarin sin an thaw nasa hle a, lawm um ei ti tak zet. Pu Francis khawm a hmel hang en khawma sawl kawng thei khawpin a um a. Ram ta dinga hmalak SDO fel tak ei nei hi ei lawm hle a nih.